Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yián tó ekkán Borma zubanor ekkán hóbor, 44 sekend óito fare, yián aró lamba óito fare. Zorurotor hotá gán báiyain de edit goríyore koumore fúnaibolla ainní de yián buzóm mui, ze báiye goijjé cúkuriya. Te eçé Borma zubanor hóbor ottu hoódde hondilla, Bangladecor PIE Tatmadaw diba Doktor Yunus sáb asé, íbaye ei September macór giyói de 8 tarikor din IOM or boithókor maze de asé, íbaye ekkán hotá hoiyé de, Rohingya ókkol Arkanor zominor maze Mog Bagili military lói fosad ónor zoriya dhái dhái Rohingya ókkol de asé Bangladecor kúla aizar goi de hínore third country maze foóñsai dibolla, mani bidecor maze foóñsai dibolla, Amerika, Europe, ore ore joldi gorí foóñsai dibolla, Doktor Yunus sábe IOM ore hoiyé yián hoór. Te buzílam de Bangladecor maze de asé hókumot bodoli gile goi Rohingyalla kissú bála óibo, behétor óibo, malla yián buijjílam. Te eçé hórkot loi eçé zai dehá zadde yián demagot zeddúr lore diye. Rohingya ókkolore, refugee ókkolore third country maze foóñsai don, yián Rohingyar mamalar hál no to. Yián Rohingyar mamala, Rohingyar de asé hál no yián. Rohingyare Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla hók loiyóre safety sáñte, izzotor sáñte foóñsai don na, Rohingyar hál óit fare de. Buijjó né? Refugee dhalottu dóriyóre third country maze foóñsai don, yián Rohingyar mamalar hál de añí no buzí. Te yar age Doktor Yunus sábe de asé duniyar muúntu duniyaré wada gorí hoil de añár foóila hádof óibo de. Añár foóila reduction, añár foóila hádof óibo de Rohingyare tarár decor maze tarare oinno koumor dhoilla hók loiyóre safety sáñte, izzotor sáñte tarare foóñsai don, yián óiye de añár hádof. Yián hoiyóre duniyaré gobá gorí hoil de Doktor Yunus sáb. Aijja de asé íbaye hotá yián hoór hoilé de asé añí de no buzír, baral. Oinno báiyain de buzí faille añáre yián ekkán gorí buzái diyo, añí hotá no buzír. Buzón né, hotá age hoilé dhoilla, ehón Doktor Yunus sábe ya hoór dhoilla. Bangladecor PIE Tatmadaw de no asé íba eriya. Toi Rohingya ókkolore de asé third country maze foóñsai don, yián to Rohingyar mamalar hál no, yián Rohingyar solution no to. Baral báiyain de ki buzó yiánor maze hoiyé bái, yar bade añí dekí de ene cúdu arekkán clip hoiyé. Hás gorí mor báiyain, buzílam de, acá goijjílam de Bangladecor maze hókumot bodoli giyé goi, ar uggwá hókumot aibó de íba de asé Rohingyalla bába sinta gorí zaibo, malla endilla buza giyé kiyólla Doktor Yunus sábe de asé nizor muke hoiyé, kúla damagar boiçókor maze malla íbaye wada gorí hoiyé de, yián de asé añí nize torjoma gorí dilam, baral añáttu fora giyé. Íbar foóila hádof óibo de asé Rohingyare izzotor sáñte, Rohingyare oinno koumor dhoilla tarare fakka fakki hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze safety sáñte, safe zone or sáñte íbare tarare fargarai don. Yián íbar hádof, yián de asé íbar erada, moksod yián. Eén hoil de uggwá manúic aijja íbaye ki hoór? Rohingyare de asé third country maze foóñsai don, eén hoilé de yián de asé Rohingyar solution no to, yián Rohingyar mamalar hál no to, añí buzí. Te eçé hakikot óilde añár buza mozin, añár ekkán opinion, añár buza golot óile óit fare. Bangladec hoó de yián de asé Indiyar modot loiyóre Bangladec yián Pakistanottú alog óiye de, zodi Indiyaye modot no goittó, e Bangali ókkole kiyamot aiyé fán Pakistanottú zaga yián alog ói no faittó. Yián añár buza, onora buzí faro. Te Indiyaye de asé modot goríyore Bangali ókkolore Bangladecore azad gorí diyé. Te Bangladecor maze de asé zeto bosór Bangladec asé, hókumot, president, sodor 70 uggwá guzorileyó, 100 guzorileyó, ítarattú ó wada uán fali za foribó. Kiyólla, Indiyaye Bangladecore yián sundor gani azad gorí no de. Ekkán beci lamba moksod loiyóre Pakistanottú Bangali ókkolore Bangladec yián alog gorí diyé de yián mui óite fura Rohingya yó zano fán lage, duniya yó zane. Sundor gani Indiyaye de asé edukkún Mara háiye duggún mari, e duggún nuksan óiye Bangladecóre Pakistanottú alok gorí no de. Ei zonno lamba histori añí no zai. Tóile e Indiaye Bangladecóre zodi sáaijjo mozot no goródde no saádde óile Bangladec óite fare hailla binna furi zaibo. Zodi no saádde óile kiyólla Bangladec sairó dhattú bugdí dec ókkol. Dointu doriya, baára doriya, beman saigor. Buzóne, ekkán musolman dec Bangladec ettiri na. Yián aró Indiaye azad gorí diyé de dec. Zodi Indiyar hókum no manodde óile, Indiya loi zodi taallukat bála no rakedde óile, hakikot hotá óilde, Bangladec yián Bangladec no táibo. Yiánore Bangladecor siyasatdar ókkole buzé. Bangladecor maze zedukkún president guzoribo guzorok goi, añár buza mozin, Indiyar mata hátor maze ówa foribo. Fakka fakki no óileyo Indiyar hókum mani za foribo, Indiyar mocora Indiyar loi gora foribo, Indiyar mocora loi ói za foribo. Toi Bangladecor maze Bangladec hoiyóre raki faribo de ítara. Añár buza yián, yián añár ekkán buza añí nize hoibo nai. Tóile añí dekí de yián. Buzón né? Hailla binna hotá, aijja binna bodoli giyé goi. Noiya president ziba iya ita mada aiccé, ibar hotá foila hoilde yián loi, ehón hoódde yián loi, beci beci kom gori giyé goi. Tóile hoite fari, Hasina zalem biri ba dairi giyó, Bangladec kono zomin yián no tágoi. Ar Bangladecor zin siyasotor paharor maze ham gorédde siyasi lidar ókkol asé, ítara bekkúne buzé hotá yián. Buzóne? Tóile ubai zeddúr goijjé héddúr no goilleyó, ar uggwá president aibó de Bangladecor maze, íbattú hámaha Indiyar mocora loiyóre Bangladecor maze hono ekkán ain kanun uddúa. E mozin Indiyar mocora loi gorí za foribo de nai deke. Te endilla goille Rohingyare honodin mamela yián hal no dibo. Kiyólla hoite faribo na, ekkán kilip. Zodi Rohingyare Rohingyar hók loi Arkanor zomin maze de dóile, ó Rohingyare zaga yián alek gorí de dóile, musolmanor átot zaibo de. Musolmanor átot maze zaibo de yián Indiyaye no sa. Óile cúrur sual de. Musolmanor átot gile, zodi zaito de dóile, Pakistanottú Bangladecore alek gorí no dito. Kiyólla Pakistan musolman dec accíl, Bangladec yián musolmanor átot maze accíl de. Musolmanor decóttu loiyóre musolmanor hókumot faileyó Indiyar mata áte gela gorí de. Hotá buza foredde. Buzó no faribo, hín beci lamba kahani asé, añí durun hín ar din hoiyum hotá hín. Beci lamba moksod loiyóre Bangladecóre Indiyaye azad gorí diyé de. Zodi Arkanor maze Rohingya ókkolore zodi azad gorí de óile, oinno koumor dóilla hók loiyóre de óile, ó Arkanore alek gorí Rohingyare de óile, tóile ar Indiyar hotá beci sole, Cinar hotá, Indiyar hotá beci sole. Dokkin Eciyar maze buijjó. Tóile Indiyalla behétor no óibo, Indiyaye buzótte. Musolman hoile Hindu ókkole dora, ducmon buzé. Indiyar maze ki musolman nai né? Cótkora 25% musolman no né? Híinore hondilla goróssa? Indiyar oinno koumor dóilla tará hókdar. Ítarattú equal right gorí fakka fakki asé musolmanottú. Tar bade musolmanore hondilla gorí zuta banai raikké deikkó né halot. Tóile añára to Arkanor maze zaiyóre musolmanore holla tulte dibo hoddé yián Indiyaye honodin óite no dibo. Musolman zodi oinno koumor dóilla hókdar ói faille mottor, musolman ekkán kanun boni fare. Yián Indiyaye no sa, yián Indiyar lage de hótara óibo. Añí ki lamba hotá no hoi. Hala fati wagaira wagaira asé. Ere beci lamba kahani ókkol asé. Te etolla hoiddé mor bái ain. Ar buza yián. Bangladecor maze zedukkún hókumot aibe aiyók goi, Indiyar loi mocora sára ere hókumot gorí no faribo Bangladecot. Yián to asé. Ar Indiyaye Rohingyar mosolar honodin hal no dibo. Rohingyar hók Rohingyare fakka gorí faida no dibo. Há, dibo hare? Mogore dibo de. Ontoto Bugri ókkolore dibo de. Military adde, ya Mogore, ya Bormare. Ó musolman in, ontoto tarar mata áte taman. Buijjó né? Tokriban Bormare yó no dibo Indiyaye, kiyólla hoi fare na? Ere lamba kahani asé. Arkanor maze hodin endilla endilla kudurotir hodin házana ókkol asé de, oinno decot nai. Hás gorí Arkanor maze. Pura Bormat muloto asé, lekin Arkanot beci. Allar kudurotir hodin házana asé de hín. Kolatain Simangi hoóde, Kolatain Simangi ba onora fúinno. Zin factory ókkol kúlile Cina yá de Indiyaye. Buijjó né? Cina loi Indiya loi eta to hara hani bage moca ana. Te in kissú Cina yá hajar gas Indiyaye hom lot bai duwa. Kolatain Simangi ba maze 18 kompaniye, Indiyar kompaniye issá loi, ere ham soler, beci deri óiye. Buijjó né? Changing or zomana lóti soler deri. Tóile beci bák Sinaye hái zargói. Indiyaye saáde Sinaye ere hát no dók. Indiyaye zodi Mogore loi di fare dóile Arkanore, Indiyar furafuri hókum solibo ere. Tóile Sinar kiccú no táibo ere. Iín beci lamba kahani, buijjó né? Iín beci lamba moksód loiyóre Indiyaye ham iín gorí aiyér de. Bangladecóre Pakistan taluk gorí diyé. Arkanor maze Arkanore Mogore loi dibo de Indiyaye. Musolmanore honodin ere Abdar Kulaiti no dibo. Rohingyare honodin ere dec iyan alok gorí óite no dibo. Ei Indiyaye, hotá buijjó né? Te iyan mor buza mor báiyain. Dekí de, hotá edún hoilá de kiyólla zano ni? Bangladecor maze noiya uggwá iya ita mota uri aiyóre dañr dai goi. Ibe foila hoilde hotá loi ehón hoódde hotá loiyóre beci forok fori giyói. Ehón hoódde hotá iyan loiyóre Rohingyar masala iyan hal no óibo. Etolla hotá iyan hoó buijjó né mor báiyain. Te baki Rohingyar buzor maze ki aiyé, iyan onora buzi sinti ore, hoiyé ba, taki social media maze pura Rohingya koume funi fare fán. Allar hañse dua goró mor báiyain. Añára hono, honikka zulum goittó saidde no. British ókkole añárar beci deri zulum gorí aiyé de, añára zulumottu, añára zulumor mukabela gorí de. Añára zulumor lain kela gorí de. Zulum loi añára zulumot diya no, añára mukabela gorí de, báiyain, buzo na? Honikkar hók mari goittó no. Te Allah subhanahu wa taala añárar hók, añárar loi, añárar zominor maze añárar zaibolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.